Hello, selamat pagi. Kita bertemu lagi dalam channel ini. Ini pendapat pribadi saja. Sehari ini, kemarin dan beberapa hari ini sangat heboh di media sosial tentang Akta 224 atau 244, yaitu Akta Perlesenan untuk media sosial untuk banyak lagi lah. Oke, so saya punya reaction untuk ini. Pertama, saya baru tengok video daripada Kardok, salah satu daripada influence saya. Saya terinfluence oleh video-videonya, kejayaan-kejayaannya, juga daripada Bro Jeb Sheikh, video YouTuber, content creator yang juga dari asal daripada Sabah, Kardok kalau tak silap dari Sarawak. Diorang ini merupakan salah satu daripada saya punya influencer lah. Saya terinfluence oleh kejayaan-kejayaan diorang. Dan saya banyak belajar daripada dorang. Okey, so saya seperti juga Kardok dan orang-orang yang lain, saya setuju dengan perlesenan yang berkaitan dengan TV, berkaitan dengan pawagam, berkaitan dengan benda-benda yang lain. Tapi untuk perlesenan bagi media sosial seperti YouTube, Facebook dan segalanya, Twitter, Instagram, bagi saya benda ni bagus, tapi mungkin akan menyebabkan content creator akan mendapat banyak bebanan. Konten-konten creator ni kebanyakannya tiada syarikat dan cari rezeki melalui channel-channel ataupun saluran-saluran media-media yang percuma ni seperti YouTube, Facebook dan sebagainya. Sebab bila tiba masanya akan ada iklan-iklan yang diiklankan di dalam channel-channel, di dalam saluran-saluran itu, dan ini boleh memberikan pendapatan tambahan. Dan kebanyakan konten-konten creator ini seperti yang saya cakap tadi tidak ada memiliki syarikat dan sebagainya. Jadi kalau dengan adanya lesen ini perlu buat syarikat dan sebagainya, saya pun tidak terlalu faham dengan akta ini. Ini akan membebankan dan ramai content creator yang mungkin akan terjejas, termasuklah saya. Mungkin channel-channel yang sudah besar, ya, production yang besar, itu tidak menjadi masalah. Tapi channel-channel yang kecil-kecil macam saya ini baru beberapa puluh ribu subscriber, pendapatan bukan besar, dan saya pun belum pernah dapat pendapatan lagi. Masih tunggu pelan-pelan saja. Ini akan menyebabkan banyak kesan. Kata Kardok yang saya setuju. Ini saya setuju. Okey, so harap kerajaan mempertimbangkan semula. Menurut Kardok banyak lagi akta-akta yang perlu diselesaikan oleh kerajaan Malaysia. Banyak lagi akta tertunggak yang masih perlu diselesaikan. Jadi kenapa perlu ada lagi akta yang baru? Ada lagi akta yang setiap kali menteri bertukar ada akta baru. Setiap kali menteri bertukar ada akta baru. So, saya secara pribadi saya bersetuju kalau akta ini bukan untuk menghalang tapi untuk memperbaiki. Kalau aktanya untuk menjaga integriti dan konten-konten yang bagus, konten-konten yang tidak berbau yang tidak baik, itu saya setuju. Kalau untuk menghalang daripada terjadinya perpecahan, terjadinya sesuatu yang tidak baik di negara Malaysia, itu saya setuju. Tetapi untuk menghalang konten-konten creator untuk membuat video-video yang sosial dan sebagainya, saya kurang setuju. Sebab bagi saya, media-media sosial sekarang ini, walaupun tidak dapat dinafikan, ada juga orang-orang yang tidak bertanggungjawab yang menggunakan media sosial sebagai tempat untuk mereka membuat propaganda yang tidak baik dan sebagainya. Tetapi kebanyakan content creator membuat konten-konten yang bermanfaat. Banyak juga rakyat yang sebenarnya suka mendapat maklumat, ialah maklumat-maklumat yang bermanfaat melalui
media-media sosial ini. Contohnya ceramah-ceramah agama, khutbah-khutbah, motivasi-motivasi, berita-berita terkini, banyak lagi yang membawa manfaat. Jadi dengan cara itu secara tidak langsung akan menjejaskan semua ini. Jadi secara pribadi untuk daripada channel The Twin TV, saya berharap semoga kerajaan dapat membuat penilaian yang lebih dalam, membuat analisis yang lebih mendalam, termasuk mendengar daripada suara akar umbi rakyat, apakah ini akan baik untuk industri di Malaysia. Sebab ini secara tidak langsung pun meningkatkan pendapatan rakyat Malaysia. Ramai kawan-kawan di YouTube, sebab sebenarnya community YouTube ni taklah besar manapun. Pusing-pusing kita juga. Orang Sabah bilang kita juga baik ni. kita juga. Jadi mereka kata ini mungkin akan mengganggu. Okey. So baru-baru ini pun ada juga satu akta yang baru dikuatkuasakan oleh YouTube, iaitu COPPA, Children punya akta untuk kanak-kanak, melindungi privasi kanak-kanak. Itu secara tidak langsung juga mengganggu sebenarnya konten-konten creator, tapi itu tidak dapat dielakkan kerana ini untuk menjaga privasi kanak-kanak. Tapi ada banyak pertimbangan yang telah mereka buat sehingga tidak juga sebenarnya terlalu menjejaskan. Okey, jadi harap juga kalau akta ini betul-betul dikuatkuasakan, buatlah justification, buatlah pertimbangan yang terbaik. Kerana kalau itu semua dihalang, siapa lagi yang boleh buat konten-konten? Macam mana mau kongsi video-video, kan susah juga. Jadi apa pendapat kamu? Sebab saya ini orang kampung, tidak pandai bagi pendapat. Semuanya pendapat lahir dari hati. Kadang-kadang di hati itu cakap saja, biasalah orang kampung, tidak tahu apa-apa. Okey, jadi sekali lagi saya berharap semoga, ini pendapat pribadi saja, semoga kerajaan dapat sekali lagi membuat justification, membuat pertimbangan sedalamnya, adakah patut dan perlu untuk akta ini dikuatkuasakan. Kalau perlu, war-warkan bagaimana caranya. Dan bukan senang untuk orang-orang yang tidak mampu, yang baru pemula YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, yang baru mau mula untuk mencari duit, untuk kalau perlu buka syarikat, itu susah sebenarnya. Bukan senang untuk mencari modal permulaan untuk segalanya itu. Dan kalau betul perlu untuk jadi pula, ada video yang saya tengok tadi, katanya kalau production perlu ikut persatuan sebagainya, itu ya itu bagus. Tapi kalau production kampung-kampung saja macam mana pula? Takkan perlu juga untuk untuk ada lesen. Maksudnya kalau saya rakam video anak-anak bermain-main, lepas tu di-post di YouTube, itu pun perlukah? Okey, jadi kita berharap semoga kerajaan Malaysia, nampak macam sedih pula aku. Bukan juga sedih, tapi bingung macam mana ni. Baru nak start, baru nak mula, baru nak maju, mungkin akan terhalang kalau tidak mampu untuk mengikuti semua yang ditetapkan oleh akta-akta itu. Dan yang paling penting, kerajaan perlulah membuat perwar-waran dan membuat maklumat yang lebih lengkap, terperinci supaya dapat diikuti. Jadi kalau ditanya kepada saya, sama ada saya setuju atau tidak, kalau dua saja jawapan, ya atau tidak, saya cakap tidak. Okey. Bukan kerana saya tidak suka dengan akta ini, tidak. Tapi
saya setuju kalau ada justification yang akan dibuat nanti dengan syarat-syarat yang lebih menguntungkan kedua-dua belah pihak. Oke, so itu saja daripada saya. Apa pendapat kamu? Tinggalkan di ruang komen, dan kita berharap semoga negara Malaysia akan terus makmur. Kita jumpa lagi. Bye-bye.